konprann ki finn ena enn deklarasion ki finn fer par enn madam, li finn fer sa lapolis, kot li'nn koz sertenn kiksoz. Bon, les mo gete ki swit lapolis pou done a sa, e an fonksion de sa, lerla nou a gete. Eski ou personelman, ou finn trouv bann zimaz ki pe sirkile lor seki... Mo pa pou fer okenn komanter lor la, parski, kouma mo dir, inn fer enn statement ki ladam inn done a lapolis, ki li pe dir dan sa statement la, ki li alege, lapolis pou bizin gete an fonksion de sa, quelle est la marche à suivre. Mo pa le, mwa, lapolis azir dan tout son indepandans, donk mo pa le al fer plis komanter la, a se stad. Me les nou gete ki pou arive. Ou finn koz avek le PPS an kestion? Sa se bann zafer ki, kouma mo dir ou, mo le gete ki arive lanket. Parey kouma dan ka kot inn ena bann lezot lanket, kouma konsernan le trwa zournalis de L'Express. Mo pa le fer komanter lor la, lor le merit de sa kes la. Les nou get konklizion, les kan lapolis fini fer so lanket, les nou gete ki bann rekomandasion ki ena. Apre, a la swit de sa, sertennman, mo pou fer komanter. Monsieur le Premier ministre, il est toujours PPS ? Oui, à ce jour, il est toujours PPS. Nou trouve deza li pa finn asiste a biro politik zordi. Eski li finn avize de sa? Eski... Ben, bizin dimann li. Donk, finn ena enn konversasion avek li, finn demann li explikasion. Mo koz avek tou bann manm de mo parti. Non, me se enn size ki pe sekwe a nouvo le gouvernman, enn nouvo skandal, entre guillemets, kouma dir. Me sa depan ki ou le dir par skandal, parski get dimoun ki pe dir ena skandal, zordi zot mem zot akize. Be mo le kone, a la fin de lanket, nou pou gete quelle est la vérité. Parey kouma zot ti dir, ah, get ki manier nou pe tret dimoun konsernan le proze de metro, e ti'nn rant kes lakour, parski zot ti pe dir zot ena rezon. Apre ki'nn arive? Lakour ki'nn dir? Lakour pa dirize par Pravind Jugnauth, pa dirize par nou. Lakour li indepandan, non? Nou tou fer leloz de nou zidisier. Me apre, kan inn gagn zizman, mo ti atann omwin ki aster dimoun pou trouve kisannla ki ti ena rezon. Me mo pa le fini preempt, mo pa le fini pas enn zizman aster la, alor ki, les nou gete ki swit pou ena par rapor a lanket ou ki ena, ki alegasion ki pou ena ankor. Lopozision pe dir ki li bizin demisione depi parlman, ou ki ou panse? Ki lopozision? MMM, PMSD, zot tou pe dir ki... Oh, depite. MMM, PMSD. Li pa dign det Li pa dign det enn depite parlman. Be mo pe dir ou la, ok, pou ena ki swit a sa, nou gete ki swit pou ena a sa. Mintnan, si ou pe dir mwa lopozision, li pa dign. Be ou tann parle de enn Premie Minis ki ti deza an fonksion, ki finn ena metres, ki finn gagn zanfan, ki finn gagn zanfan avek metres. Dayer, metres inn dir, li finn ena sa privilez e sa loner pou kapav fer enn zanfan de sa Premie Minis la. Be li ti dign pou et Premie Minis? Sa lepok la, ou ti zournalis, ou lezot ti zournalis, zot ti dir, eski li ti dign pou et Premie Minis? Mo pa pe koz pou sa ka la, mo pe koz an zeneral kan nou pe koz kestion de prinsip. Non, mo les sa zot refleksion. Me Lalians Lepep, pli partikilierman le MSM, finn touzour fer kanpagn pour la moralité. E dan se ka la, dan se ka la, kouma ou pe trouv sa? Sertennman, mo kapav dir ou, mwa, antouka, e la mo koz pou mwa, mwa, mo ena enn kondwit e mo ena enn fason de fer, e mo touzour dir dimoun, kan mo koze, mo koze parski mo le et lexanp. Mo pe koz pou mwa. Mintnan, mo pa responsab seki lezot al fer, me selman, biensir, ena bann zafer ki mo pa aprouve. Devet realize, ena bann konportman ki mo pa aprouve ditou. Parski si kan mo'nn deza dan lepase denons lamanier ki enn Premie Minis inn deza azir, evidaman, mo pa pou aprouv bann zafer, mem si li tom parmi bann dimoun ki mo kone ou ki pa neseserman ki kont mwa. Donk, mwa, mo ena enn kondwit, mwa. Me selman, mo redir dan sa ka la, ena enn statement ki'nn fer alapolis, nou gete ki swit sa pou done, e lerla, a la limier de sa, lerla nou gete ki. Eski ou an faver met enn lalwa lor la moralizasion de la vi politik? Be, mo an faver ki nou ena lalwa ki kapav amenn enn kondwit ki kapav gid kondwit bann om piblik an zeneral, tou dimoun ki dan bann pozision de responsabilite, me evidaman, nou bizin gete ki kalite li pou ete, ki kalite. Eski si, sou ou rezim, li anvizazab ki nou amenn sa lalwa la tre prosennman? Be, nou bizin reflesi. E zisteman, sa bann zafer ki nou kapav trouve la, petet ki kapav interpel nou, a se ki nou amenn enn refleksion lor la. Bien, me ena enn diferans de tretman ant lafer Yerrigadoo e Tarola, parski Yerrigadoo, nou demann li step down, pou vinn ena lanket, Tarola, non. Eski ou pe per enn parti lor nimero 10? Mwa, mo pa per nanye. Mwa, mo ena enn gouvernman ki mo pe dirize, e mo'nn dir, mo pou al o term de mo manda, mo ena boukou travay. Dayer, dimoun pe trouve ki manier nou pe travay. Ena bann mezir ki nou'nn dir nou pou fer e ki la nou pe fini fer li avan term, deza. Ena bann gro proze, le Metro Express, se enn proze le pli gran ki Lil Moris kone. Ena, la ou pou trouve, mo pe al inogir le Container Terminal Park lindi, e konbien lezot proze koumsa ki nou pe materialize. E ena lezot ki pe vini ankor pli divan. Donk, mo konsantre mwa lor mo travay. Mwa, se pa enn kestion ki mo bizin per ki ke se swa. Mo ena mo priorite, mo konsantre mwa lor mo priorite, e lepep, o moman veni, va kapav zize. Me ou dir zisteman, ena enn lanket ki pe fer, me kifer ou pa demann zisteman step down, parey kouma demann Yerrigadoo? E, li pena okenn rezon ki li pou bizin enn lanket, li. Ravi Yerrigadoo, li ti Attorney General, li ti le minis ki ena plis a fer avek lazistis. Donk, les deux cas sont différents.